Snæfellsnes fyrir mér bara heima og það sama hvar ég í heiminum, þá hugurinn alltaf þar. Og ég ólst upp í Staðarsveit og þar fjölbreytt náttúra, fuglalíf og gróðurfar. Svo hef ég unnið nú við ferðaþjónustuna, svona á sumrin. Og maður finnur náttúrulega miklu meira hvað staðurinn sérstakur en maður fær sýn frá öðrum, sérstaklega útlendingum. Hér allt hægt. Hér erum við með frábæran fisk. Við erum með stórbrotið landslag í öllum mögulegum og ómögulegum útgáfum. Við erum með mannlíf sem yndislega snæfellskt og svona dálítið magnað og rosalegt. Hérna álfabyggðin, hérna álfkonustapi og hérna álfakirkjan. Þetta allt hérna í kringum okkur og segir okkur svo mikla sögur sem svona bara lifandi saga. Við erum með ofsalega fjölbreytt landslag. Við búum við matarkistu Íslands, Breiðafjörð. Og tækifærin eru hér á hverju horni, hreinlega. Að meginþorri fyrirtækja á nesinu, Snæfellsnesi, og ég held ég öll, í sjávarútvegi og landbúnaði, eru fjölskyldufyrirtæki. Hér fallegt landslag og gott samfélag. Við höfum Löngufjörðina til sjávarins sem einhver vinsælasta hreiðleið á landinu og síðan merk fjöll og jarðfræði í hálendinu fyrir ofan okkur og þeim fjöllum sem við búum við. Það ekkert annað landsvæði eða hafsvæði við Íslands sem skilar öðrus magni og öðrus fjölbreytileika. Tegundafjöldin mikill hér í Breiðafirði sem við vega. Þetta bláskil sem orðin 30 ára gömul og komin í góða markastærð, góð holdfylling, gríðarlega stór og falleg skel, þannig að það nóg að borða hérna á Breiðafirði fyrir skilina. Við erum þess aðnjótandi að búa á þessu svæði og viljum sem flestir fá að kynnast í, bæði Íslendingar og aðrir veraldarbúar. Og ég hitti einu svona fólk sem var að koma í 3. sinn til að sjá Snæfellsjökul, en öll skiptin var skýjað, þannig þau mistu af honum, en létu sig hafa að koma alveg öll þessi skipti og það var örugglega komið oftar. Og hvað annað hægt að gera en að bara gera upp úr því? Nú hafa Snæfellingar ákveðið að stofna svæðisgarð. En hvað svæðisgarður? Svæðisgarður samstarfsvettvangur þar sem byggt á sérstöðu svæðis, náttúru, menningu og öðrum auðlindum sem á markvissan hátt eru nýttar til verðmætasköpunar. Markmiðið að íbúarnir þekki betur þau tækifæri sem felast í nærtækum gæðum svæðisins og stilli saman strengi nýtingu þeirra. Snæfellingar hafa áhuga og vilja til að efla svæðið sitt enn frekar og bæta lífsgæði íbúanna. Þeir vilja fjölga störfum og auka fjölbreytni í atvinnulífi og mannlífi með því að nýta betur þá auðlegð sem svæði býður. Snæfellingar hafa verið frumkvöðlar í nýtingu og vernd náttúrunnar áratugum saman og búseta á Snæfellsnesi byggir á skynsamlegri nýtingu náttúrunnar. En það vaxandi krafa neytenda að vita uppruna vörunnar og því mikilvægt að svæðið hafi mótað sér sameiginlega stefnu í umhverfismálum. Ferðafólk sem kemur hingað, það vill fá mat úr héraði, heitir það. Og það fólki sem veit og þekkir þetta svæði, þekkir hvað býr í því. Það mun taka að sér að greina síðan tækifærin sem felast í sérstöðunni og síðan munum við útbúa það sem við getum kallað verkfærakistu til þess að auðvelda fólkinu til að vinna úr þessum tækifærum og nýta sér það sem þetta verkefni felur í sér. Og það verður útbúinn sameiginlegur vefur, vörumerki fyrir svæðið og svo reynt að ganga úr skuggum það að þetta verkefni fari að vera sýnilegt og skili því sem stefnt sem allra fyrst. Hér á landi hefur ennþá engin svæðisgarður verið stofnaður og því verða Snæfellingar í fararbroddi með uppbyggingu svæðisgarðs á Snæfellsnesi. Litið verður til tækifæra sem tengjast hvers konar matvælaframleiðslu, ferðaþjónustu, vöruhönnun og listsköpun, rannsóknum, fræðslu og þróunarstarfi. Raunverulega breytingar byggja á frumkvæði þeirra sem sjá sér hag í að nýta þau tækifæri sem skapast, meðal annars á grunni samstarfs og með notkun vörumerkis svæðisgarðsins. Í Noregi talað vitundarvakningu, svo mikill áhuginn á svæðisgörðum. Nokkrir svæðisgarðar hafa verið stofnaðir þar og nú verið að skoða eða undirbúa stofnun svæðisgarða á enn fleiri svæðum.
það sem að mér fannst sérstaklega áhugavert í Noregi var að sjá hvað Norðmenn hafa fengið út úr þessu verkefni sem að stofna svæðisgarð og þar getum við svolítið séð fram í tíman hérna á okkar svæði því að þeir eru búin að vera starfandi þetta lengi og eru núna fyrst að sjá raunverulegan ávinning af svæðisgarðaverkefni. Það er gaman að sjá hvernig Norðmenn hafa gert þetta og það er gaman að sjá hversu sannfærðir eru. Þeir eru sjálfur hissa á því hversu mikinn byr þessi svæðisgarðar hafa fengið og hversu margir hafa áhuga á því að fara þessa leið. Okkur þykir rosalega vænt þetta svæði, sko. Við lítum í rauninni á innanverða Breiðafjörðum, svipa sennilega bara á þeir sem eru með fiskirækt í vötnum eða ám. Og við þekkjum alveg okkar fisk sem eru fæddur og uppalinn í Breiðafirði. Og eftir ég kom hingað þá finn ég bara grunnurinn að hugmyndunum mínum fellur akkurat hér að matakistunni sem í Breiðafirðinum, bæði til lands og sjávar. Það er náttúrulega landið eða kjötið og sveppirnir og berinn og lyngið og jurtirnar og svo er það náttúrulega skelin, Stígsholmi og fiskurinn, harðfiskurinn og fleira, bjórverksmiðja hérna við hliðina á mér og ég hef tengt með þessum aðilum svolítið með formur mín ílát undir mat og drykk og það bara vex og dafnar, það bara hugmyndirnar kvikna sko eiginlega frekar hérna og meira eftir því sem flutt hingað vegna þessa umhverfis. Og með þessu verkefni, svæðisgarðum, að þá getum við í rauninni nýtt enn betur öll þessi tækifæri og komið þeim á framfæri til þeirra sem eru stundað atvinnurekstur, til fræðimanna, til rannsóknarsamfélagsins og til allra þeirra sem koma hingað á Snæfellsnesi sem ferðamenn. Þessar smábátamenn hérna á Snæfellsnesi, við viljum endilega koma að þessu verkefni, þessu svæðisgarðsverkefni. Já, við hérna í Búnaðarfélaginu sáum kosti þess að vera með í stofnun svæðisgarðar til þess að geta eflt hérna afurðir okkar og með hreinleikan í huga. Hér eru engir sjúkdómar í sauðfé og við ætlum að reyna að stóla á þetta að við séum með gott kjöt. Mér langar að sjá Snæfellsnesið sem eina heild þar sem að íbúar svæðisins vinna saman bæði að kynningu og nýtingu svæðisins og með stærra svæði og betra mannlífi þá sköpum við fleiri atvinnutækifæri og meðal annars eru þá fleiri tækifæri til dæmis fyrir ungt fólk að starfa og búa hér. Fyrir mig sem svona unga þá er alveg draumur að geta farið aftur heim og búið þar og þá starfað við það sem ég mun mennta mig í. Og ég veit fullt af ungu fólki sem vill koma aftur og búa þarna. Og það er eiginlega þannig að það verður að verða til fjölbreyttari starfsemi og fólk þarf að hugsa svolítið sjálft og búa til eitthvað úr sínum eigin hugmyndum. Þannig ég bara trúi því að ef fólk er duglegt og hugsar jákvætt þá ætti að vera nógu tækifæri á Snæfellsnesi. Við höfum trú á því að með samvinnu allra þess aðila þá munum við geta nýtt ennþá betur þau tækifæri sem bjóðast á svæðinu og með því að fara í góða og mikla rýningavinnu þá mun úr því koma vinna sem við getum nýtt til framfara í svæðið og ekki síst að reyna að skapa fjölbreyttara atvinnulíf og auk þess að styrkja það sem fyrir er. Þannig í heild sinni munum við sjá öflugra svæði sem býður upp á mikla möguleika bæði fyrir heimafólk og þá sem vilja þangað koma. Það trú okkar sem stöndum að þessu verkefni að með stofnun svæðisgarðs leysum við úr læðingi kraftana sem búa í þessu samfélagi, kraftana sem þarf til þess að vinna góðum hlutum og ná árangri til framtíðar. Úti í Noregi þá heyrði ég setningu sem nú búin að hringla svolítið í hausnum á mér síðan ég kom heim og það var frá svæði sem er búið að vera svæðisgarður í dágóðan tíma og setningin svo að þetta er svæði þar sem að fólk ekki bara býr heldur lifir og mér finnst þetta að vera akkurat orð sem að passa vel við svæðisgarðaverkefnið. Því að til þess að svæðisgarður heppnist þá þarf fólk að taka þátt, það þarf að taka þátt í samfélaginu og öðruvísi hefst þetta ekki. Þannig að okkur er mikið í mun að íbúar og fyrirtæki og bara allir þeir sem búa á Snæfellsnesi, búa og lifa á Snæfellsnesi þeir taki þátt.